Nyob zoo txog rau tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj tsoom ywg muam phauj yij laug txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv zoo siab kuv yuav tau los ntsib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws dua ib zaug nyob rau saum huab saum cua no thiab. Los ntsib sawv daws hnub no zoo siab yuav rov coj ib zaj neej neeg rau peb mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no thiab. Zaj neej neeg ntawm no kuj yog ib tug niam tsev, koj hais tias koj tau mloog kuv zaj neej neeg los siav sab sij huam, niam tsev tsis tab cuab mos rau koj muaj kev xav thiab muaj kev tu siab tshaj plaws li. Vim koj yog tus poj niam, koj ho tau ib tug txiv tsis tab cuab tsis vij zeej, mas koj tu tu lub siab kawg nkaus li. Yog li ntawd koj kom kuv muab zaj neej neeg no coj los tham, ho yuav muab tham hais tias koj tus txiv tsev lossis yog hais tias tu siab kawg nkaus tau tus txiv tsev tsis tab cuab. Yog li ntawd hnub no kuv zoo siab kuv yuav muab zaj neej neeg sab sij huam txiv tsev tsis tab cuab no coj los tham pub rau peb tsoom niam tsoom txiv muam phauj yij laug tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus muab mloog ua kev lom zem lossis ua kev kawm ua kev paub. Yog li ntawd tus niam tsev koj kuj hais tias neb los ua lub neej yeej tau ntau xyoo lawm, tab sis suav txij li thaum neb tseem nyuam qhuav los sib yuav, tsis tau muaj dua meem xeeb tub los yog tsis tau muaj me tub me nyuam ntawd, mas koj tus txiv nws yeej ua siab dawb siab zoo rau koj, thiab yeej hlub koj ua rau koj yeej xav lawm hais tias tiam neej no koj txoj kev xav, koj txoj kev xaiv txij xaiv nkawm tsis yuam kev. Txawm koj tus txiv neb lub neej yuav zoo li cas, thiab niam pog txiv yawg lawv lub neej txawm yuav muaj yuav pluag, lawv koj yeej tsis ntaus nqi thiab koj yeej tsis muab xav, tsis xav li cas rau koj tus txiv li. Neb yeej los ua lub neej sib hlub sib pab. Dhau li ntawd kuj los tau ib lub xyoos ntau, yuav los txog rau ob lub xyoos, koj tus txiv neb kuj los muaj tau ib meem xeeb tub lossis hais tias muaj ib tug me nyuam. Thaum ntawd koj tus txiv los kuj yog ib tug neeg ua liaj ua teb, ib tug neeg kuj tsis mus hauj lwm tsis muaj kam, tsis mus qhov twg deb, nej kuj nyob ua ke, ua rau nej txoj kev niam txiv yeej muaj kev sov siab kawg nkaus li. Dhau los ntawd koj meem xeeb tub uas koj los xeeb ntawd, ces koj tus txiv txawm mus tawm mus tsav tsheb rau npaum li xav Suav uas lawv ua kev lossis ua hauj lwm ua kab fais fab lossis ua hluav taws xob. Ces dhau ntawd lawm koj tus txiv mus ua hauj lwm. Lub sij hawm koj los nyob nriaj hlis ntawd koj tus txiv mus hauj lwm lawm ces yeej tsis muaj leej twg yuav los tu koj li. Mas koj hais tias txom txom nyem kawg nkaus, nyuaj nyuaj siab kawg nkaus. Koj tus txiv tawm mus hauj lwm lawm, koj hais tias cheem koj tus txiv nrog koj nyob tu koj kom koj muaj hnub nyoog puv li 30 hnub lossis ib hlis kom koj taus tso, koj tus txiv mam li tawm mus hauj lwm. Yog li ntawd koj tus txiv kuj tsis kam nrog koj nyob, koj tus txiv tab tom mus pib ua tau hauj lwm tsis ntev xwb, koj tus txiv kuj hais rau koj hais tias tsam ntsis koj tus txiv poob hauj lwm ces koj tus txiv tsis kam nrog koj nyob. Yog li ntawd koj tiv txoj kev txom nyem tu koj tus me tub me nyuam ntawd, ces koj tus txiv ho mus ua hauj lwm tau twb yuav txog li ib lub hlis lossis koj twb yuav puv hli, koj tus txiv los txog tsev, koj tus txiv txawm tig los ua phem rau koj thiab los txog vaj txog tsev, tseem los nroos rau koj hais tias ua li cas kuv mus tau 20 tawm hnub no xwb es koj yuav muaj tus ntxhiab txawv tsw ntxhiab tsw phem ua luaj li koj. Es yog ua li cas koj nyob hauv vaj hauv tsev, koj tsis da dej tsis ntxhua khaub ncaws, tsis tu tej me tub me nyuam, tsis tu lub lav lub chaw li los cas yuav mus tsw ntxhiab ua luaj li koj. Yog li ntawd koj tus ua niam tsev koj thiaj tham koj thiaj teb rau tus txiv hais tias, Vim koj los nyob nruab hlis twb tsis tau muaj dag tsis tau muaj zog, koj thiaj li los tu tsis tau tej tsoom ris tsoom tsho lossis tu tsis tau neb tus me nyuam ntawd, es thiaj li tsw phem li ntawd no los koj tus txiv yeej hais tias yeej yog ib tug neeg tub nkeeg xwb, yog ib tug neeg nquag tau 20 tawm hnub li koj nyob nruab hlis koj yeej muaj dag muaj zog mus khwv noj khwv haus lossis yog mus ua tau li lub teb lub chaw lawm. Mas lwm tus poj niam 20 tawm hnub xwb luag yeej ua tau luag noj, luag yeej mus hauj lwm, mas koj yeej tsis thooj li lwm tus poj niam. Mas ua rau koj yeej tu siab ib zaug, vim rau qhov koj tus txiv no koj tsis paub tab sis ntshe nws mus tsav tsheb ua dag ua zog ntawd, nws yeej nqa tsis tau nyiaj los tsev li. Thiab qhov tseem ceeb tiag, koj yeej xav hais tias tej zaum nws mus nws tsis tau lab nyiaj xwb, koj yeej ua lub siab ntev tos. Yog li ntawd dhau zaum ntawd los koj kuj puv hli, koj kuj los tau ob peb lub hlis tom qab uas koj yeej muaj dag muaj zog lawm. Lub sij hawm ntawd tab tom yog lub niag sij hawm yuav noj peb caug lossis yog tias tab tom nplej yuav txhawv nplej rau txhuv tab tom yuav daj ntsis hnab, mas koj hais tias kom koj tus txiv ntawd txhob mus tsav tsheb rau Suav lawm, kom nws thov lam phav li ib lub hlis los nrog koj hlais cov nplej lossis yog sau qoob sau loo ntais pob kws kom tag koj tus txiv mam rov mus hauj lwm no mas koj tus txiv yeej tsis mloog koj hais li ntag. Koj tus txiv yog ib tug neeg txawv deb kawg nkaus li lawm, txawv tam hnub no thiab piv xam yav tag los. Dhau li ntawd kuj los noj peb caug, ces koj tus txiv los kuj tsis los nrog koj koom pob tsiab peb caug nyob rau xyoo ntawd. Koj tus txiv kuj hais tias Suav tsis noj peb caug, Suav tsis so, ces koj tus txiv tsis los. Yog li ntawd koj thiaj li mus pab tsiab peb caug xyoo ntawd koj thiaj li mus thov lossis yog mus hais kom tus txiv hlob pab tuaj ua xwm kab lossis yog ua dab ua qhua ua kev cai Hmoob xws li noj peb caug rau koj, mas koj yeej tu siab kawg nkaus. Zaum no yog zaum ob los ntawm koj tus txiv. Dhau li ntawd lawm muab paj tsiab peb caug los noj tag nrho, nws tawm lub caij yuav rov mus npaj qoob npaj loo lossis mus ua liaj ua teb, yuav mus npaj cog dib cog pob kws cog taum lossis cog nplej nyob rau xyoo tshiab ntawd, yuav mus npaj luaj teb los cog qoob cog loo ntawd. Koj thiaj hais rau koj tus txiv hais tias yog li koj mus khwv tag npaum li no, koj tsis los pab kuv ua liaj ua teb lossis yog mus pab kuv ua qoob ua loo los tu tej me tub me nyuam, koj hais tias koj mus khwv nyiaj khwv txiaj, yog li ntawd koj kuj xa nyiaj me ntsis los pab dag pab zog rau kuv kom kuv ho tau ntiav zog luaj teb ntov ntoo lossis yog hais tias yuav npaj ua qoob ua loo cog txhiaj laj txhiaj xws xyoo tshiab tom ntej no mas wb thiaj li yuav tau noj rau hauv cuab yim neej. Tiam sis koj tus txiv tsuas hais rau koj hais tias yog koj yuav xav tau noj xav tau haus, koj yeej meem khwv koj thiaj tau noj tau haus. Koj tus txiv yeej txaus noj txaus haus lawm, koj tus txiv yeej tsis tos koj khwv, koj tus txiv yeej tau noj tau haus lawm. Yog li ntawd ua rau koj tu tu siab kawg nkaus li thiab zaum no. Dhau li ntawd los txog caij luaj teb, koj tsis muaj riam tsis muaj txuas zoo luaj, tsis muaj ib rab taus ib rab txuas qhov twg yuav zoo mus luaj teb li, mas koj thiaj hais tias yog li yuav ua li cas, hais kom nws xa me ntsis nyiaj los npaj rau koj yuav riam yuav txuas lossis yuav taus yuav npaj luaj teb. Mas koj tus txiv yeej hais tias koj tus txiv yeej khwv tsis tau nyiaj, vim rau qhov thawj chiv thawj ces koj tus txiv hais tias Suav yeej yuav laij ob peb lub hlis Suav mam tawm ib zaug nyiaj rau koj tus txiv. Ces koj kuj xav hais tias yuav yog li koj tus txiv hais ntawd. Yog li dhau ntawd los lawm koj kuj lam mus peem peem lossis tus qaib tus npua hauv vaj hauv tsev tau txhiab puav nyiaj, koj kuj coj mus yuav riam yuav txuas los coj mus phov phov luaj liaj luaj teb. Koj kuj luaj ib daim teb nplej, ib daim teb pob kws, lossis kuj muaj teb cog txhiaj laj txhiaj xws ib yam nkaus li. lwm leej lwm tus thiab. Lub sij hawm ntawd koj tus me nyuam muaj li peb plaub hlis xwb, koj yuav mus liaj mus teb yeej ev rawv dai rawv koj tus me nyuam xwb, mas koj yeej ntsib kev txom nyem ntau yam ntau tsav kawg nkaus li. Dhau ntawd los tom qab no kuj hnov cov koj tus txiv ntawd cov phooj cov ywg tham zom zaws hais tias koj tus txiv tsis txim txiaj, ib tug neeg nyiam nyiam tham hluas nkauj tshaj plaws li. Dhau ntawd lawm koj tus txiv mus nrog lawv nyob ntev tsav tsheb los sis mus ua zog rau lawv, nws kuj xyaum mus haus luam yeeb, xyaum mus haus dej haus cawv, mus nrog tej neeg ua laib ua lees los sis yog nrog poj laib haus dej haus cawv ua lom vaj vab, yeej tsis muaj qhov hais tias tsam tshuav nco txog poj niam me nyuam tom tsev li. Thaum tau hnov koj tus txiv ntawd cov phooj cov ywg los sis yog cov mus khub ntawd tham yeej ua rau koj tu siab kawg nkaus li. Dhau ntawd los tom qab koj kuj xa xov los sis koj kuj hais rau ib tug txiv hlob hais tias kom tus txiv hlob ntawd los pais pab los mus hais koj tus txiv ntawd kom los tom vaj tom tsev, es kom txiv hlob tuaj kho neb lub neej, tuaj qhia neb ua yim neej, kom koj tus txiv seb puas hloov siab hloov ntsws coj los kho neb lub neej seb puas zoo. Yog li koj tus txiv, koj tus hlob ntawd kuj hais rau koj tus txiv kom koj tus txiv los ob zaug peb zaug tsev los koj tus txiv nws kuj tsis kam los li. Yog li ntawd dhau ntawd lawm koj tus txiv yeej tsis nco qab txog kwv tij, tsis nco qab txog niam txog txiv li, los sis yog yeej tsis nco mloog cov niam cov txiv los sis cov coj noj coj ua hais li lawm. Hais txhua leej txhua tus, cov niam cov txiv los cov kwv cov tij hais kom koj tus txiv ntawd rov los tsev, los saib poj niam me nyuam, los tu vaj tu tsev los sis los npaj rau lub cuab lub yig, txawm yuav mus khwv los mas ho rov mus dua, kom ib hlis twg los sis ob peb lub hlis twg yuav tsum xa ib qho nyiaj ib qho txiaj los rau koj tus poj niam siv los sis yog tias los rau lub cuab lub yig yuav ris tsho yuav mov los sis yuav khoom siv rau tej me tub me nyuam hauv vaj hauv tsev los sis yog pab rau koj tus niam tsev. Tiam sis koj tus txiv tsev ntawd nws yeej tsis hnov tsis paub, tsis lees txog tej kwv tej tij tej lus qhuab ntuas nws li. Yog li ntawd ua ntu zus los muaj ntau yam ntau tsav kuj ua rau koj tu tu lub siab kawg nkaus li. Dhau ntawd lawm los rau tom qab uas twb tau ib lub xyoos koj tus txiv yeej tsis los tsev li. Yog li ntawd koj tus txiv mus nyob tod ces txawm muaj ib co uas tsev lawv ua noj ua haus uas yog cov muaj cov niam ntiav los sis muaj cov niam tsev lawv tuaj uas ua zaub ua mov rau lawv noj nyob rau tom lawv cov chaw teev dej los sis hluav taws xob ntawd. Ces koj tus txiv ntawd qhov tseeb tiag koj tus txiv mus tham tau ib tug hluas nkauj, uas tus hluas nkauj ntawd mas twb tsis yog hluas nkauj uas Hmoob thiab, nws txawm yog ib tug hluas nkauj daus los sis hais tias Hmoob hais tias hluas nkauj pub thawj xwb. Ces qhov tseem ceeb tiag koj tus txiv cia li mus nrog tus hluas nkauj pub thawj los sis yog nrog tus hluas nkauj daus ntawd nyob lawm. Mas yog li ntawd koj tus txiv mus tsav tsheb qee hnub qee hmo sab thaum twg no ces los txog tus hluas nkauj ntawd nws kuj ua npaj me ntsis zaub me ntsis mov noj ua dej siab rau nws thiab. Dhau ntawd lawm, nws ho koj tus txiv tus hluas nkauj daus ntawd mas nws kuj yog ib tug neeg muag npias muag cawv los sis yog dhau ntawd lawm nws kuj tseem muaj tshuaj nees tshuaj hwm coj los muag chawm cawm tib neeg cov ua hauj lwm sab los txog lawv xav haus los koj tus txiv tus hluas nkauj ntawd nws tseem muab coj los cawm tau thiab. Yog li ntawd dhau los tom qab tau ib lub xyoos ntau, ib xyoos tsib rau lub hlis ntawd, koj tus txiv thiaj li mus quav yeeb quav tshuaj los sis hais tias mus quav nees quav tshuaj nees tshuaj hwm ib yam li peb cov niam cov txiv los sis tsoom phooj tsoom ywg tau paub tau hnov tau hais ntawd lawm. Yog li ntawd los rau lub sij hawm tom qab ntawd tab tom txog lub sij hawm lub caij tsoom kwv tsoom tij sawv daws npaj yuav los tu sub teev sub nyob rau lub xyoo ntawd, ces cov kwv cov tij nyob deb nyob ze sawv daws tuaj koom sub thiaj tau hais rau koj, koj thiaj tau hais cov kwv tij hais tias Koj kwv tij hais rau koj tus txiv nyob rau ntau xyoo lawm, kam neeb kev yaig hu plig lossis yog kam dab kev qhuas thiaj li tias ua neeb sau sub lossis tias muab sub ntawd lossis nyob sub ntawd yeej tsis los koom li. Yog li cov kwv tij kuj muaj ib co txiv hlob cov coj noj coj ua uas nyob deb tuaj, koj thiaj li tau thov lawv hais tias koj hais koj tus txiv koj los tsev coj nej cov niam tub mus nrog kwv tij koom sub ib xyoos lossis hais tias mus nyob sub ib xyoos. Dhau li ntawd thiaj muaj cov kwv tij nyob deb tuaj txog ntawm nej lub vaj lub tsev, thiaj li hais rau, hu xov tooj mus rau koj tus txiv hais tias koj cia li los koom sub los ua sub vim rau qhov tau ntau lub xyoo lawm mas koj tus txiv tsis tau los ua sub tsis tau los nyob sub. Yog li ntawd kom koj tus txiv cia li coj los yuav coj koj cov niam tsev mus nyob sub. Yog li ntawd koj tus txiv tsev thiaj li tau txiav txim siab los txog tsev. Mas yog li ntawd los tau ob hnub koj tus txiv tsev ntawd kuj los txog tsev. Mas nws los txog tsev, koj yeej paub hais tias ntshe nws sab sab li li lossis yog nws yog ib tug txiv tsev nws mus khwv nws yuav npaj tau nyiaj tau txiaj los rau koj. Koj yeej npaj npaj siab tos tej zaum nws yuav yuav ib yam khoom dab tsi los yog yuav nqa ob peb txhiab nyiaj los pab nej lub cuaj lub yig. Yog li ntawd thaum koj tus txiv los txog vaj txog tsev lawm, txhua yam txhua tsav koj tus txiv nws yeej hloov tag mus li lawm. Koj tus txiv yog ib tug neeg daj daj ntseg thiab ib tug neeg yuag yuag kawg nkaus li. Cov kwv cov tij, cov niam cov txiv leej twg los yeej hais tias ua li cas koj tus txiv yuav yuag thiab yuav daj ua luaj li ntawd lawm, ntshe yog koj tus txiv mus xyaum quav yeeb quav tshuaj lossis yog haus dej haus cawv haus tshuaj vwm tshuaj nees lawm koj tus txiv thiaj li daj thiaj li yuag tag npaum li ntawd. Mas koj tus txiv yeej tsis lees, koj tus txiv yeej hais tias vim yog mus khwv tsav tsheb rau Suav es sab sab kawg nkaus li, tsav tsheb nruab hnub hmo ntuj sab sab kawg nkaus li mas koj tus txiv thiaj li daj daj ntseg thiaj li yuag yuag thiab kam noj kam haus ntawm Suav los kuj tau noj tau haus tsis txaus yam li lub siab ntshaw noj ntshaw haus ntawd thiab mas koj tus txiv thiaj li yuag yuag ua rau koj tus txiv thiaj li yuag lawm xwb thiaj li daj xwb yeej tsis tau mus quav yeeb quav tshuaj li ntag. Mas koj tus txiv yeej coj txawv txawv los txog vaj txog tsev mas los cem los hais tias cas nej cov niam tub yuav tsw phem tsw ntxhiab ua luaj li, yuav tsis tu vaj tsis tu tsev li, kwv tij neej tsa yuav tuaj koom sub ua li cas tsis los tu vaj tu tsev kom du lug tos kwv tos tij. Tab sis tseem ceeb tiag koj yog tus niam tsev zoo, koj yeej paub kwv tij neej tsa yuav tuaj koom sub los yuav tuaj tu sub ntawm neb, mas koj yeej tu vaj tu tsev los yog yeej tu qaib tu npua tu vaj tu tsev, muaj txhua yam txhua tsav kom kwv tij hais tias koj yog ib tug niam tsev zoo. Koj yeej muaj kev tu siab kev chim siab kawg nkaus los koj tseem txiav txim hais tias phem los yog koj tus txiv xwb, kwv tij neej tsa niam pog txiv yawg sawv daws yeej tsis phem. Yog li ntawd koj txiav txim siab los yuav koj tus txiv lawm koj yeej xav kom neb lub neej zoo xwb koj yeej npaj npaj tos kawg. Tab sis koj tus txiv tsev nws mus tsav tsheb los txog nws yeej tsis los hais zoo rau koj li. Nws tsuas los cem los hais muaj tswv ntxhiab tsis muaj tswv ntxhiab. Koj ua tau zaub tau mov mas nws yeej tsis noj. Nws hais tias koj tej zaub tej mov ntawm koj yeej tsis noj, yeej tsis qab, tseem tshev ib tsam koj ho lom nws los yog koj ho ua txhua yam txhua tsav tsis huv rau nws. Mas yog li no koj yeej tsis nkag siab txog ntawm koj tus txiv ib qho me me kiag li. Yog li ntawd cov kwv tij tuaj tu sub koom sub koj kuj txhawb dag txhawb zog pab cov kwv tij koom sub. Ho koj tus txiv ces ua ib tug neeg daj daj ntseg yuag yuag los zaum xob pus xwb. Koj tus txiv yeej tsis los koom kwv koom tij tsis koom neej koom tsav yuav los koom rooj sub ntawd li. Tsuas los pw li pw, nruab hnub ces pw, tsaus ntuj ces sawv los nyob phov ib hmo ib hmo lossis yog hais tias mus lees rau ub rau no ntuj teb tag hmo, twb yuav kaj ntug mam li los xwb. Ces nruab hnub nws ho los pw ib hnub ib hnub xwb. Mas lub sij hawm nej ua sub ntawd, nej rooj sub tiav ntawd, koj thiaj li hais rau cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg hais tias kom lawv los hais koj tus txiv seb yog vim li cas koj ua qhov twg tsis yog qhov twg tsis zoo, koj tus txiv thiaj li ua phem tag npaum li ntawd kom los kho nej lub neej kom zoo. Yog li ntawd tsoom phooj tsoom ywg Hmoob txhua txhua leej txhua tus, kuv zaj neej neeg txiv tsev tsis tab cuab ntu ib kuv muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias tsoom phooj tsoom ywg tag nrho mus rau tsoom muam phauj yij laug los tsoom niam tsoom txiv, nej yuav soj qab taug lw nrog kuv mus mloog txuas ntxiv nyob rau ntu ob. Yog li ntawd, ua nej tsaug tag nrho rau cov tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg uas nej nrog kuv mloog ntu ib ntawm no. Yog li ntu ib kuv muab tham los tso tseg txij li no. Yog li ntawd peb mam soj qab soj ntsuam taug lw mus saib txuas ntxiv nyob rau ntu ob. Ua nej tsaug tag nrho rau tsoom phooj tsoom ywg los muam phauj yij laug uas los nrog kuv mloog nyob rau lub sij hawm no. Nej sawv daws nyob zoo.